teman-teman, hari ini saya akan membuat squishy collation karena udah ada yang request. So daripada let's get started. So yang pertama dari yang kamen-kamen dulu ya, karena kamennya lebih banyak. Yang pertama aku punya apel. Ini udah putus datang kemarin di bawah box tangkainya. So yang kedua ada panda ban, ini medium, udah warna kuning, awalnya warna putih jadi warna kuning. Next ada ini telur, belum aku record ya. Ini ada telur. So next ada pir. Pir ini lumayan kecil ya teman-teman. Next ada turtle. Ini yang warna krem atau nila atau apa gitu. Ini yang merah. Next itu watermelon. Next ada ibu matikan baseball. Next coba matikan ban lagi, dia smile. Next ada replika SPCE American Murphy. Ini replika ya teman-teman, ini replika. Next ada kacang, ada ice cream. Ini ada bolong. Next ada ini coba strawberry. Next ada donat. Terus nextnya ada defector jagung. Ini gara-gara apa ya, lupa aku. Dia tetap next udah, ini yang kamu cuma ini doang. Yuk kita ke specializers. Yang pertama ada Hello Kitty Citra Fresh. Ini license ya. Next ada ini aku tahu license tuh Lilo mau apa gitu, karena ada package-nya aku lupa ini license-nya apa. Kalau kalian tahu license-nya apa, komen di bawah. Ini kayaknya kayak kopi gitu. Ada bulutnya. Next ada Cafe Aisyah Penguin. Ini super flow dan dia ada di papan sampah. Ini belakangnya. So next ada album dengan referalnya Cafe Aisyah. Udah lama gitu. Next ada sandalan I Love Dolly-nya brown line. Ini ada license. Ini udah juga ada di cut. Ini kepalanya belum putus tapi yang retaknya yang bikin retak itu retak. Ini lebih slow. Ya ada satu lagi yang common tadi lupa. Maaf. Ini yang common tadi satu udah di perfect nanas.
Gimana sih bisa dari kita. So next yaitu ada yang nggak tahu yang ini yang license. Ini ada Creamy Candy Pejome Panda Cloud. Ini ada acrylic-nya. Terus ada plaginya di sini lagi. Terus ada bouchingnya. Di sini license-nya. Creamy Candy X Pejome. Ini baunya kayak kue-kue. So next yang terakhir, ini tuh warnanya tuh galaksi dan ini adalah pumpkin. Itu Santi Alan I Love Pumpkin. Ini ada license-nya sih. Di sini license. Di sini. Ini license-nya Santi Alan. Santi Alan. Ini kayak apa ya, yang putih-putih tuh aku nggak tahu, kayak kecipratan cat atau apa gitu. Ini super slow. Ini berapa gitu. Dan ini belum ada 1 tahunnya dia udah gitu. Sifatnya tuh di mana-mana gitu. Guys, ini tuh menurut aku wanginya ini sama ini tuh enakan ini. Kenapa setiap produk Santi Alan tuh harganya murah, harganya terjangkau di bawah 100, dan itu kayak biasanya kalau specialized besar-besar gini adalah 100, padahal ini harusnya harganya 100 ya, aslinya ya sudah. Ini wanginya enak banget, itu lebih enak yang begini. So segitu dulu ya video dari aku dari Squishy Collection ini. Jangan lupa klik like and subscribe ya. Dadah, tonton video selanjutnya ya. Dadah.